Николай Крылов, политолог, суруналыыс, Российскай Федерация култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын суруналыыстыкаҕа Сударственнай бириэмийэтин лауреата, Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо, үгүс кинигэ ааптара, ол иһигэр үлэ геройа Петр Староватов туһунан кинигэ ааптара. Николай Александрович, республика журналист быһыытынан, общественный деятель быһыытынан араас хайысхаҕа, араас жанрга барытыгар эн аатыҥ, эн үлэҥ уонна кылаатыҥ балачча биллэр диэххэ наада. Үтүөлээх үлэһиккин, ол курдук государство премия лауреата буолаҕын, ол курдук хас да араас элбэх уонна таһымнаах бочуотунай гражданиҥҥын. Ону мин бу боростуой ба биир кэпсээннээхпин. Мин народный депутатка кандидакка турбуппар түлүпүөнүнэн биир итэҕэллээх киһиҥ эйиэхэ эрийэр диэбиттэригэр сөҥ баҕай куоластаах киһи миэхэ эрийэр, ону мин улахан сөҥ куоластаах киһи киһи улахан баа киһи курдук саныырым. Улахан баай хайдар хара оҕус улахан киһи курдук санааммын санаан ол курдук кэпсэтэ сылдьан бараммын Бүлүүгэ тиийэн квартиратыгар киирэн кэлбиппэр арай ааны арыйбыппар арай Ол дьүһүн куолас арай аллараттан иһиллэр. Ону көрбүтүм, көрөн уохтаах муус маҕан киһи турар эбит. Онтон ылата Крылов диэн Николай Александрович Крылов мин олохпор уонна оттон били үлэбэр-хамнаспар өйбөр-санаабар элбэх кылааты киллэрбит киһигин. Дьэ онон итинтэн аҕалаан бараммын, дьэ биһиги Ил Дархаммыт бу сылы, бу кэлбит сылы патриотизм сыла диэн биллэрдэ. Мин эйигин бу элита диэн биэриигэ анаан-минээн ыҥырдым. Дьэ, кырдьык патриот диэтэххэ республикатын культуратын, журналистика, уопсайынан бу патриот диэтэххэ биир киһи эн буоларыҥ буолуо. Онон буолан патриотизм диэн өйдөбүлү хайдах уонна трактовкалыаххыный, хайдах буолна, хайдах хаттыгастаан этиэххиний патриотизм диэни? Эн санааҕар тугуй билиҥҥи киһи патриот диэн кимий? Конституцияттан саҕалыахха. 93 сыллааҕы Россия Конституциятыгар патриотизм диэн тыл суох. Хомойуох иһин. Биир да тыл суох. Биир да тыл суох. Идеология диэн тылы биир идеология баар буолуохтаах диэни эмиэ уоххаммыттара. Ону бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр өскөтүн Россия Конституциятыттан саҕалыыр эбит буоллахпытына, итинник хомолтолоох түгэннэр бааллар. Ол эрээри биһиги Ил Дархаммыт быйылгы дьылы патриотизм сыла диэн биллэрбититтэн мин олус үөрэн, сэҥээрэн сылдьабын. Патриот диэн бэйэлэрин олохторун эрэ буолбакка, бэйэлэрин дойдуларын, бу дьоннорун-сэргэлэрин туһугар өйдөрүн-санааларын уурбут дьону биһи патриот диэн ааттыыр буолуохпутун сөп. Оннук дьоннортон биирдэстэрэ бу Петр Хрисанфович Староватов этэ. Петр Хрисанфович казак төрүттээх учуутал эрээри Дьэ, реальнай училищены бүтэрбит, онтулара алта сыл үөрэнэллэр эбит. Реальнай училищены бүтэрбит киһи геологияҕа бу сиртэн хостонор баайга туох да сыһыана суох үөрэхтээх киһи бэйэтэ бэйэтин үөрэтинэн сайдан оччотооҕу кэм улахан учуонайдарын кытта мөккүһэр геологияҕа улахан билиилээх киһи буолбут. Уонна бу сахатын сирин туһугар, бу сахатын норуотун туһугар үлэлээн 31 дииллэр. Дьиҥинэн бу сиртэн хостонор баайбытын барытын кэриэтэ чинчийэн, булан, үөһэ салалтаҕа Правда хаһыакка тиийэ суруйан, министиэристибэлэргэ, наркоматтарга тиийэ суруйан бу ыҥыра ыһыппыт. Манна алмаас баар, манна көмүс баар, манна гаас, чох баар. Кэлэн чинчийиҥ, көрдөөҥ, бу Африкаҕа эрэ алмаас баар буолбатах, Саха сиригэр эмиэ баар диэн. Дьэ, ол киһи туһунан бу «Человек, опередивший свое время» диэн кинигэбин бу күннэргэ Москваҕа бэчээттэтэн быһайын кэлбитэ. Бу күннэргэ дьэ билиһиннэрэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэ сылдьабын. Онон мин өйдөбүлбэр Бу Петр Хрисанфович Староватов дьиҥнээх патриот уонна кини дьыалата улаханнык сыаналаныах тустаах. Бастакы казактартан сыдьааннаах. Бастакы казактартан сыдьааннаах бу Дьокуускайга төрөөбүт, онтон Чурапчыга биир сыл үлэлээ учууталлыы түһэн баран Бүлүүгэ утаарыллыбыт. Быйан судаарыскайдары кытта куодарыһаҕын, таҥара үөрэҕин оҕолорго үөрэппэт эбиккин диэн үҥсэннэр Бүлүүгэ ол казак оскуолатын учуутала гынан ыытан эбиһэллэр. Кини олох манна төрөөбүт олохтоох. Сунтаарга Элгээйигэ тиийэн 5 сыл учууталлыыр уонна онно оскуола туттарар. Онон бу Һунтаардар, Элгээйилэр эмиэ улаханнык тутар киһилэрэ. Дьиҥнээх патриот диэн бу баар. Патриот диэн дойдутун, норуотун уонна государствотын туһугар бэйэтин олоҕун анаабыт сүрүн өттүн анаабыт киһи ол патриот диэн этэргин. Социалистическай үлэ геройа диэн аат үөскиэн иннинэ 28 сыллаахха тан 32 сылга дылы Советскай Союзка Герой труда диэн албан ааты иҥэрэр буолбуттара. Онтон бастакыннан түөрт киһи иһигэр бу Староватов аата иҥэриллибитэ уонна Саха сириттэн бастакыннан Быстарабаатап Герой труда диэн үрдүк ааты ылбыта. Тоҕо диэтэххэ, кини 35 сылтан саҕалаан географическай обществоны кытта уонна наукалар академияларын улахан экспедициятын кытта бииргэ үлэлээн бэйэтин көрдөрбүт, кинилэргэ өйүн-санаатын, дьулуурун, үлэтин-хамнаһын көрдөрбүт буолан, ити икки улахан тэрилтэ түһэриитинэн бу маннык үрдүк аакка тиксибитэ. Оччоҕуна ити буолан тахсар бу Староватов үлэ үлэ геройа бол, үлэ геройа. Үлэ геройа. Ити тыа киһитин эмиэ үлэ үлэҕэ үлэлиһидэр киһитин. Үлэҕэ бэриммит, дойдутун таптыыр, били этэргэл малая родина диэн бэйэтин алааһын, бэйэтин дойдутун, сирин дойдутун таптыыр киһи уонна үлэҕэ бэринилээх буолар киһи уонна дьонугар-сэргэтигэр ол туһалаах буолар киһи ол иһин биир патриот диэн ааттанар диэн этэ. Киэн, киэн туттуллар киһи буоллаҕа дии кини. Бэйэтин үлэһит киһи. Киэн тутталлар. Бэйэтин дэриэбинэтигэр, бэйэтин оройуонугар кининнэн киэн тутталлар. Ол аата кини кини тэн алын көлүөлэргэ кини тулалыыр көлүөнэлэригэр кини суолдьут сулус буолар, холобур буолар. Оннук киһи патриот дэммэххэ Эн холобура ити Староватов били ааспыт үйэ саҕалынан эр кэмин киһитэ буолла. Саҕаланыытыгар. Онтон бу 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 үйэҕэ, бу биир үйэҕэ уһуннук дириҥник ырыппаккаҕын эрэ биир икки үс киһини итинник ааттаан эбиэххин сөптө. Это патриот дьоннору. Биир икки үс киһини. Эн элбэхтик урбу. Мен эн элбэх материалларгын ааҕан турар. Сунтаарга Владимир Африканович диэн ыанньыксыт баар. Кини үлэ албан аатын үс орденын ылбыт дьоруой эрэ хулуһа уоххалдьар киһи баар. Мин кининнэн киэн туттубакка хайдах буолуомай. Эмиэ Сунтаарга Герасимова Мария Николаевна диэн этэ. Быһыыта герой уонна Советскай Союз үлэҕэ бэриллэр бөдөҥ орденнарын барытын киниэхэ бэриллибит киһитэ этэ. Бэрт Кининэн мин киэн туттубакка, кинини патриот диэбэххэ хайдах сатаныамый. Социалистическай үлэ геройа Семен Митрофанович Васильев диэн киһи эмиэ боростуой суруналыыс, Мииннэйгэ тиийэн экскаваторщик идэтин ылан, экскаваторщиктар биригэдьиирдэрин салайан, мир трубкаҕа үлэлээн социалистическай үлэ геройа буолбута. Мин бииргэ үөскээбит киһим Прокопий Быканов. Быканов, Прокопий Быканов хоту баран үлэлээн герой буолбута. Кини экскаваторщик этэ да? Кини бульдозерист. Бульдозерист Народный депутат СССР был. Эһигини кытта биир ыҥырыыга депутат буолан сылдьыбыта. Ити боростой үлэһит дьоннор. Мин кинилэринэн киэн туттабын. Көрө мин саамай оҕорум диэн ити патриот диир дьоннорбут боростой били бульдозерга үлэлиир киһи тэбис тэҥҥэ ханнык баар тема тэбис тэҥ кэпсэтэр этибит. Мен били мин все-таки Туох буолла үрдүк хас төрдүк үөрэхтээх киһи оннук дьэ оннук маннык биллибит киһи ону тэбистэн кэбистэр оннук мин онто сөҕөр этим. Ол курдук ити дьоннор патриот киһи бэйэтэ киэҥ санаалаах, киэҥ өйдөбүллээх, киэҥ билиилээх буолар эбит диэммин. Боростуой үлэҕэ үлэлиир буоллаҕына. Биһи Борокуопуйа кытта бииргэ оонньообут, бииргэ үөскээбит, ол дьоруой буола сылдьан даҕаны дойдутугар кэллээх хайаан эмиэ кэлэн билсэр, чэйдиир киһи этэ буолла. Онтон онно кэпсэттэххэ кини өйө-санаата туох да үрдээҕин уонна ол кини бульдозерист буолбута дьиҥнээх патриот буоллахха улахан оруолу оонньообот. Бу дойдутугар таптала норуотун өйдүүрэ уонна бэйэтин кини ыарыһах этэ, бииргэ ыалдьан балыыһаҕа сылдьыбыттаахпыт. Бу ону ол ыарыытын баһыйан итинник күүстээх санаалаах буолан үлэлээн итинник үрдүк социальскай үлэ геройа буолары ситиһии диэн бу киһи быһыытынан сүрдээх улахан хардыы буолар. Өйө-санаата барыта сырдык, ыраас буоллаҕына ол ситиһиллэр. Онтон ити аҕаҥ Егоров диэн Слава орденнаах киһитэ. Аҕам Сталинград анныгар сэриилэспит биир устубуоллаах уостаах сааны тутан баран тааҥканы утары сэриилэспит киһи. Мин оҕо эрдэхпинэ кини мэтээллэринэн истиэҥкэлии оонньуур буолар этим. Онтон кэлин өйдөөбүтүм бу ньиэмэс тааҥката һуу бирилээн кэллэҕинэ аҕыс калибрдаах сааннан кини куйаҕын дьөлө ытыы диэн Противотанковай. Противотанковай. Чугастан эрэ ытыахтааххын уонна энигин тэпсэн эрдэ биирдэ ытыахтааххын. Дьэ онно биирдэ бу кэлин өйдөнөн баран диэбит курдук өйдөөтүм. Хайдахтаах курдук хорсун буолуохха, хайдахтаах курдук ньиэрбэлээх буолуохха сөбүй? Бу өстөөх тааҥкатын амырыын биир буулдьаннан ытыы. Үс буоланнар ол сааны буостуктууллар. Биир, биир киһи ботуруонун сүгэр, биир киһи атаҕын сүгэр, биир киһи уоһун, устубуолун сүгэр уонна дьэ ол тааҥка иннигэр сылдьаахтыыллар. Онуттан биир суруналыыс кытта кэпсэппитигэр ол икки тааҥканы умаппыттарын туһунан кэпсээхтээбит этэ. Онон арааһа лаппа хорсун дьоннор оннук сэриилэспит буолуохтаахтар. Ити бу үксүн сэриини кытта, Улуу Кыайыыны кытта сибээстииллэр. Хайда эрэ аныгы киһини патриот диэн диэтэххинэ хоро-хоро дьоннор хайда эрэ кырыыларынан туттарыйын курдук буолаллар. Били патриот диэн өйдөбүл сөпкө тааны ити Конституцияҕа суоҕа олус диэн охсуулаах уонна он иитии иитии вопростары итиннэ туора кыдьык тахсан эрэллэр быһылаах ол ол иһин ити патриот диэн хэриини кытта сибээстээх бастан туран улуу хэриини кытта. Эн Бүлүүгэ изгорой кыһыл көмүс сулустара уонна Ленин орденнара хойутаан да буоллар кинилэргэ төннөн кэлбитигэр улахан эмиэ кылааты киллэрбит киһи. Суругар, бичигигэр антон кэнники киинэ таһаараҥҥын, киинэ устаҥҥын. Ол туһунан элбэхтик суруйаҥҥын. Ити Николай Саввич туһунан хаамай тоһоҕолоон этэриҥ туох баар буолуо Бу билиҥҥи аҥа көлүөнэ дьоно билбэт да буоллахтара кинилэр. Николай Саввич сүрүн кини ис туруга уонна өйө-санаата сүнньэ туох этэй? Николай Саввич Степанов туһунан этэр буоллахха, чахчы бииргэ алтыспыт дьоммут. Кини дьоруой буола илигиттэн бэйэтэ урукку комсомолец буоларын быһыытынан бу олоххо-дьаһахха нэһилиэгин, оройуонун дьонун туһугар кыһаллан-мүһэллэн суруйарыттан, тыл этэриттэн били чорбойор киһи буоллаҕа дии. Ол иһин кинини кытта бииргэ алтыспыппыт, биирдэ холобура билигин харахпар баар. Ол Балаҕаччыга кини олорор нэһилиэгэр былыргы пааматынньыктан, гражданскай сэрии пааматынньыктарын уонна Аҕа дойду сэриитин пааматынньыктарын аттыгар кэлэн турааран, Көр, Ньукулай, ол биһиги ити кырдалга пааматынньык туруораары гыммыппыт. Аҕа дойду сэриитин хорсун буойуттарыгар. Ону уһаайба гынан биэрэн эбистилэр. Туохха сатанар дьыаланы ити дии-дии тыалга баттаҕа өрүкүйэ турарын билигин да көрөр курдукпун. Холобура, олоххо кини итинник сыһыаннаах, итинник өйдөбүллээх киһи этэ. Онтон Советскай Союз геройдара үс киһини таһаарыыга оччолорго элбэх киһи итини туруорсубута. Ол гынан баран аан маҥнай бу архыыптан буолбут киһи Дмитрий Дмитриевич Петров диэн историческай наука кандидата этэ. Кини хаһыакка бу үс геройга түһэриллибит дьоннор тустарынан суруйбутуттан сэдиптээн Афанасий Николаев диэн сэрии бэтэрээнэ Бүлүүлэр киэн туттар киһилэрэ быйыл сайын мараахтаабыта. Ол киһи дьулуурдаах, тулуурдаах үлэтинэн туруорсан, оччотооҕу былаас хайысхатынан да туруора саһыйдыбыта, оччотооҕу депутаттарынан да туруорса сылдьыбыта, элбэх сиринэн инициатор быһыытынан кини туруорса сылдьыбыта. Дьэ, онтон ол биир сурук эниэхэ тиксибитэ. Мин эн көмөлөһөөччүҥ быһыытынан эйиэхэ бу маннык дьыала баар, маннык диэн дьэ ол кэнниттэн эн били олоххо түгэн диэн түбэһэр. Ол эн наградной комиссияны кытта үлэлээн, Язовы кытта быһаччы алтыһар кыахтаммыт депутат, СССР народнай депутата буолаҥҥын, ким Горбачев аттыгар сылдьар буолаҥҥын, Түгэннэр түбэһэннэр ити үс киһи албан ааттара чөлүгэр түһэриллэр кыахтаммыттара. Ити түгэн диэҥ ити Горбачев илиитигэр киирдэҕэ дии. Оннук. Мин илиибиттэн Горбачев илиитигэр. Ол иһин ити Ол иһин, ол иһин түгэн диибин. Советский Союз эстэн барар. Били ол кэмҥэ тоҕус сылларга ити. Онно кини били турбат ыарыытыгар охтон сытан сытан эрэн мин кинигэ киирэн кэлбиппэр уоттаах хараҕынан мин диэки көрөн баран дьэ ыарахан ыйытыыны ыйытан турар. Өндөрөй, тоойуом диир. Бу биһиги сырдык хааммытын бу Советский Союз туһугар, Сталин туһугар уонна бу норуоппут фашистар, фашистартан босхолон туһугар тохпуппут диир. Ол ханна бар ханна бардын Советский Союзпут диэн. Онно көстөр этэ кини хайдахтаах курдук буолна онноор олох олох ыалдьа сытар. Оттон бэйэтэ уже олох мөлтөөх сытан ыйытан турар Николай Савич. Уонна били туохха Георгиевскай залга туох да элбэх генераллар, полковниктар муус маҕан мундирдаах дьоннор ортолоругар кып-кыра харах саха оҕонньоро Харааран албыт сирэйдээх. Харааран албыт, хатан албыт оҕонньор буолна маршал Язовы товарищ Марка аатын аатты өссө аат поздравляю с присвоением звания маршала Советского Союза диир. Диэн чугдарын турар. Ону хааска бэттэгэр олордо түһэрбитэ. Хөп, тетим үс герой. Нина Никентьевна, Нина Никентьевна Протопопова. Эмиэ одьахайдаах дьэ этэргэ дылы патриот диэн баар буолла кини буолла. Туох да дойдутун туһугар, норуотун туһугар, саха журналистикатыгар, оҕолорго бэчээккэ. Дьэ кини дьэ били кабинеппар киирэн кэлэн баран хоробный түлүпэннээттэргэ тоҕо киирбит. Онно эмиэ түгэн диэн баар буолар. Онно түлүпэннэ эттэхтэрэ дьүс герой Горбачев или баттаата диэн ону мин били умунураммын буолла киниэхэ оттон этэр буолла. Николай Алексеевич Кондаков герой буолла диэппэр охтон түһэ сыпта чуутаай. Ону тоҥолоттор тутама уу аҕалбыппыт игин уу биэрбиппит игин. Саха журналистика диэҥҥэ диэн этэргэ дылы уруккаттан да билигин даҕаны иһиттэн өйдүүр киһи, билэр киһи буоллаҕыҥ. Туох санаалар бааллар? Саха бэчээтигэр, саха журналистикатыгар, саха тылыгар. Нина Никентьевна били улуу диэбиккэ дылы улуу киһи этэ. Өйө-санаата муудараһа диэн чахчы улууканнаах киһи этэ. Бу оҕо хаһыатын эрэдээктэрэ үйэтин тухары 51 сыл устата оҕо хаһыатын эрэдээктэрэ. Уонна бугатын бу охтуор дылы тоҕуһуоныгар тиийэ саастаныар дылы кини бу оҕо хаһыатыгар үлэлии журналист үрдүк аатын сүгэ үлэлии-хамсыы сылдьыбыта. Ити тыллары мин билигин мээнэҕэ эппэппин. Кини Россия рекордун кинигэтигэр киллэриллибит эрэдээктэр. 51 сыл ким даҕаны бу бүтүн Россияҕа эрэдээктэрдээбэххэ иһиллибитэ. Нина Иннокентьевна барахсан өйүн-санаатын, өлөһүөктээһинин туһанаары биһиги өрөспүүбүлүкэбит президеннэрэ норуот иннигэр таһааран араатардатар этилэр. Оннук улаханнык сыаналанар, оннук өйдөөх-төйдөөх чахчы. дьоһун киһи этэ. Итинник этэн бараммын бүгүҥҥү күҥҥэ тиийэн кэлэбин. Дьэ, хайдаҕый? Нина Иннокентьевна төрүттэ, олохтоон төрүттэһэн, 22 сааһыттан бүөбэйдээн үлэлээбит бу Бэлэм буол Кэскил хаһыаттара билигин хомойуох иһин эстэр суолга туруннулар. Кини кэнниттэн кэлбит салайааччылар бу кини кытта үлэлээбит түөрт Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх үлэһиттэрин бу оҕо туһугар оҕо өйүн-санаатын табан суруйар, хаһыаты оҥорор дьоннору үлэлэриттэн уураттылар. Кэллэ кэлээт. Нина Иннокентьевна кабинетыгар киирдэххэ оҕолор уруһуйдара, оҕолор оҥоһуктара, кимнээх эрэ эҕэрдэлэрэ бу кабинетыгар ыйанан турааччылар. Кини оҕолору таптыыра, бу оҕолор тустарыгар үлэлиирэ, саха оҕото саха тылынан ааҕар, билэр буоларыгар үлэлээбит эйгэтэ бүтүннүү кини кабинетыгар ыйанан, кыбытыллан, дьаһаллан турар этэ. Бэйэтэ музей этэ. Хаҥаал алта ону кэлэн кабинеттан таһааран кэбиспит. Бу маны мин хайдах даҕаны сэттэ да патриотизм диэбиккит иһин өйдүүр кыаҕым суох. Нина Иннокентьевна атрибуттарын, ол оҕолорун бэлэҕин эмиэ бэлэм буол хаһыат биир хоско тэринэн испит музейыгар киллэрэн хаалаан испиттэр. Ити курдук сахалыы тыллаах журналистикаҕа билигин сүрдээх улахан кыһалҕа диэххэ наада, кыһалҕалаах кэм тирээн кэлэн турар. Саха тыллаах хаһыат диэн 1921 сыллаахха Манчаары общественнай тэрилтэ уонна губбюро тэрийиитинэн тэриллэн бу былаас уорганын быһыытынан үөскээбитэ. Ол аата сахалыы тыллаах бэчээт төрдө-ууһа былаас тэрийиитинэн биллиилээх дьоннор Бараахап, Сопрунов, онтон да атын дьоннор манна эрэдээктэрдээбит. Бу саха историятыттан саха былааһын кытта быһаччы үөскээн кэлбит хаһыат буолар. Аны саха оччотооҕу хаһыата даҕаны хойукка дылы бу үөрэҕэ суох нэһилиэнньэҕэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ суруйар кумааҕы, ааҕар учебник саха тылын өрө туппут, саха тылын баар гыммыт, ол аата бэйэтин тылынан саҥарар, суруйар норуот баар буолла, ол норуот тыыннаах диэн өйдөбүлү кытта быһаччы сибээстээх. Дьэ биһиги оҕолорбут хаһыаттарын бэлэм буолу уонна ол кэскили сарбыйан билигин ол сахалыы билбэт үлэһиттэри аҕалтаан олорор буоллахпытына бу оҕолорбут хайдах ааҕыахтаахтарый? Сорох дьоннор хаһыат тутан баран ааҕа олорор оҕону көрбөппүт дииллэр. Оҕунан баран тоҕо сатамматый биһиги оҕолорбутун детсадка бу саха оҕо хаһыатын ааҕан биэрэрбит, тоҕо сатамматый бу былаас оҕо хаһыатын босхо тарҕатарын, оннооҕор Саха сирэ Якутия хаһыаттары босхо ыһаһынньыбыттар дии. Оҕо хаһыатын тоҕо ыспаппытый? Уопсайынан бу сахалыы тыллаах бэчээт диэн сүрдээх улахан өйдөбүллээх дьыаланы былаас сүрүннүөн наада буолла. Тоҕо диэтэххэ, былаас ыытар политиката, идеологията норуокка кумааҕы бэчээт нөҥүө тиийиэхтээх. Владимир Ильич Ленин хаһыат нөҥүө бэйэлэрин санааларын, өйүн-санаатын тириэрдэн, аан дойду үс гыммыт биирин өрө туруоран бу Советскай Союз диэн тэрилтэни Оттон хаһыаты тута сылдьар киһини көрбөтөҕүм ыраатта. Цифровой технология олор бириэмэлэрэ кэллэҕинэ хайдах буолар хаһыат диэн. Хаһыаты тута сылдьар киһини көрбөт буолбуккут ол былаас государственнай советник энигиттэн саҕалаан ол эһиги алҕаскыт буолар. Интернет иҥин диэн оннук маннык диигит дии. Ол Ленин проспегар эрэ баар интернет. Билигин оройуоннарга интернетинэн кыайан тиийбэххин. Ол мен кэлэр кэм этэ. Нэһилиэнньэ билиҥҥини даҕаны. Нэһилиэккэ тиийдэххинэ оскуолаҕа уонна администрацияҕа ол интернетиҥ баар буолар. Онтон атын норуот тугу гыныахтааҕый? Уопсайынан ити интернети билиҥҥи технологиялары ким даҕаны утарбат. Ол гынан баран биһиги өрөспүүбүлүкэбит сүрдээх киэҥин, сайдыыбыт өссө ол интернетинэн бүтүннүү саба бырахпакка сылдьарбытын, норуоппут өссө сиэбигэр гаджеттары укта сылдьыбаттарын, компьютердары соһо сылдьыбаттарын өйдүөхпүтүн наада. Дьэ санаан көр, бу саха киһитэ хаһыатын кыбынан баран оттуу сылдьааран күнүскү чэйин түөттүү чэйигэр кэлэн баран хаһыатын ылан ааҕан сырдыыр буолар этэ. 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 Билигин буоллаҕына ону сарбыйан кэбистигит. Барытын электроннай, балытын интернет диэтигит даҕаны ол кинилэр оттуур сирдэригэр ол интернеккит суоҕа. Иккис өттүттэн буоллаҕына бу урукку кэмҥэ баар институттары суох оҥоруу буолбута. Биһиги дьэ телевизорынан выступайдаатыбыт Путины, Путин обращениетын, Ил Дархаммыт обращениетын, норуокка обращениетын лиэннэтинэн ыыттыбыт, ону дьон барыта көрдө дии саныыгыт. Тыа дьоно үлэлии-хамныы сылдьаллар. Куорат да дьоно уулуссаҕа сүүрэ сылдьаллар кыһалҕаларыгар. Бу биэриилэри кинилэр таба көрбөттөр, уһуннук олорон көрбөттөр, ол барыта кумааҕы бэчээт хаһыат нөҥүө тириэрдиллэр буолар этэ. Ону знание общества диэн общество бу дойду үрдүнэн үлэлиир общество баар этэ. Бу хаһыаты нан дьону мунньан, кэпсээн, ырытан, илдьиритэн биэрэр, сонун гынан тарҕатар лектордардаах уонна агитационнай үлэ диэн барар этэ. Ол институту суох гынан кэбиһэн бараммыт биһиги үлэлии-хамныы сылдьар тыа дьонугар былаас кыайан тиийбэт буолла. Былаас кыайан тиийбэт буолла. Хаһыакка саха народнай суруйааччыта Наталья Харлампьева, улахан суруналыыс Уйбаан Гаврильев, журналистар союзтарын бэрэстээтэлэ Галина Бочкарева хаһыакка сахалыы тыллаах бэчээти көмүскээн суруйарга күһэлиннилэр. Норуодунай суруйааччы Николай Лугинов, суруйааччы Дмитрий Наумов уонна хас да государственнай бириэмийэ лауреата артыыс Дьарааһын Баһылайап аҕа баһылыкпытыгар Ил Дархаҥҥа сурук ыытан тураллар. Саха сирэ хаһыат эрэдээксийэтэ анаан-минээн эмиэ баһылыкка суруйа сырытта. Онтубут тиийбэт. Саха сирэ хаһыат суругар администрация баһылыга Владимира эппиэттээтэ. Ол суруйааччылар суруктарыгар инновация министрин солбуйааччы Чокуур Гаврильев эппиэттээтэ, баһылык эппиэттээбэтэ. Онон бу сүрдээх уустук ыарахан балаһыанньа буолан турар. Саҥа кэлбит дьоннор уровень этиэн эппитин курдук инновация, ура, интернет уонна техническэй сайдыы. Кумааҕы хаһыат наадата суох, биһиги Дальнай Востокка сайт арыйабыт диэн кэпсии олороллор. Ол Дальнай Восток көбүтүннүүтүн сырдатар сайт арыллыбытыгар тыа дьоно үлэһит, отчут-масчыт дьоннор онно тугу туһаналларый? Кумааҕы хаһыат уонна интернет изданиелар тэҥҥэ сайдыахтаахтар. Биһиги Сахабыт сиригэр. Сайдыы түргэнник барар, биллэн турар. Онно билиҥҥи оҕонньоттор, эмээхситтэр суох буоллахтына, ол аата быһаччы быыбардааччылар, былааһы быыбардааччылар суох буоллахтарына, ол киһи барыта аныгы технологияны баһылаатаҕына, биһиги расстояниеларбыт интернет ситимин сөпкө, дьиҥнээхтик, туох да мэһэйэ суох тириэрдэр буоллахтарына, ол боппуруос туһунан билигин 10-15 сыл устатыгар кумааҕы хаһыаттан аккаастанар букатын сыыһа. Бэрээдэк быһыытынан былаас дьаһала, правительство дьаһала, баһылык Ил Дархан дьаһала официальнай хаһыаттарга бэчээттэннэҕинэ эрэ олоххо киирэр диэн биһиги эрэ дойдубутугар буолбакка, атын дойдуларга кытта сокуон буолбут өйдөбүл баар. Атын сиргэ ханна эрэ Фейсбукка онно-манна таһаарыллыбыт укаас ыйаах ол итэҕэйиллибэт. Тоҕо диэтэххэ WhatsApp-ка иҥин арааһынай барыта тахсар. Оттон бу былаас органа, правительство былаас органыгар тахсыбыт укаас дьаһал ол сокуоннай күүһүгэр ол иһин киирэр. Саха тылыгар киирдэх. Энитэн журналистика хаһыат нөҥүө Саха норуота бэһис үйэ саҕаланыытыгар ааҕар, суруйар уонна саҥарар даҕаны тылын даҕаны саха тылын иитэр буолла аҕа бэчээтэ. Ону эн ити кэнники бириэмэҕэ үөскээбит ити саха тылын тылыгар особенно омук тылыттан киирбит тыллары араастаан сахатытан киллэрэллэрэ эйэ хайдах иһиллэрий уонна ити инникилээх дьыала эбэтэр итинник хайдаҕый ити тоҕо киһи атаан аахпат буолланы сорох хаһыаттары эбэтэр биһиги кырдьык даҕаны били наһаа нууччалыыга тартаран бардыбыт эбэтэр кырдьык ол хаҥа технологиянан эрэ аар буоламмыт тоҕо киһи кыайан аахпат буолан эрэр диэн Тыллаах омук тыыннаах буолар диэн өйдөбүл олус күүскэ иҥэн турар биһи норуоппутугар. Ону дьон эрэ барыта өйдүүр буолбатах. Бу саха тыллаах буолуохтаахпыт, сахалыы саҥарыахтаахпыт, оҕолорбутун сахалыы иитиэхтээхпит, тылбытын сүтэриэ суохтаахпыт диэн туруулаһар бөлөхтөр бөҕө сүрдээх элбэхтэр. Ол курдук бу терминнэри ити нууччалыыттан киирэр, омук тылыттан киирэн термин буола сылдьар тыллары сахалыы оҥоруохха, сахалыы тылбаастаан дьоҥҥо тириэрдиэххэ диэн анал бөлөх үлэлиир холобура. Аны бу оҕолорбутун сахалыы иитиэххэ диэн сахалыы саҥарар мультфильмнары айаһатыыллар. Бу детсадтарга сахалыы үөрэҕи киллэриэххэ диэн куорат нөҥүө өттүттэн сахалыы хаҥалаах детсадка оҕолорун илдьэ сатыыллар. Онон сахалыы хаҥардаһатааһын саха тылын чөлүгэр хаалларыы, тыыннаах хаалларыы туһугар омукпут туруулаһа сатыыра араас көрүҥүнэн сүрдээх элбэх. Бу хамсааһын төһөннөн ыгыллар ити сахалыы үөрэтэбит дүү, үөрэппэппит дүү, саха кылаастара баар буолуохтаахтар да суох дуу диэнтэн ураты атын хайысхалар эмиэ сүүрээннэр үлэлии тураллар. Онон Олорон үнүбүрсүтүөт бакылтыатын билимин билимин итиннэ араас итиннэ араас диэн аныгы оҕоҥ буолла биһитинэн саха тылыттан тэйиппэппит да саха хаһыатыттан тэйитэбит аныгы оҕоҥ бу университет факультетын диэн тэйитэбит итиннэ итиннэ тэйитэбит хатаан аахпыт буоллун да кини аахпат буоллаҕа тэйитэбит итиннэ араас сыһыан баар хөп диэ була хатыы хатыы сахатытабыт дии тылбаас кинигэлэрин оҥоруу кытта баар итиннэ онон оннун миэстэтин була илик мөккүөр ити Холобура, урбаанньыт диэн тыл предприниматель диэн тылга туттуллубута олоххо киирэн хаалла. Итини үрдүк билигин ханта кэлбит тыл урбаанньыт диэн. Отон эргиэн норуотун урбаат диэн тылтан тахсыбыт. Эргиэн урбаат диэн ол нууччалыы тыл. Эргиэн урбаан диэн урбаан диэн. Эргиэн урбаан диэн сахалар туттар тыллара. Онтон урбаан диэни таһаарбыттара билигин туттуллууга киирэн хаалла. Оттон туттуллууга хайдах да киирбэтэх үнүстүтүөт игин оннук ити эн этэрин курдук бакылтыат оннук маннык диэннэр бу дьон омук бэйэтэ ылынар ылыммат тыллардаах буолуон сөп. Онон ити эн ыйытыыгар олус уустук боппуруос. Биир тылынан, биир кэпсэтиинэн быһаарыллан хаалар кыаҕа суох. Николай Александрович, эн биографияҕын аахта. Биография диэни хайдах тылбаастыаххай баҕалы? Олоҕуҥ туһунан суруллубуту, олоҕуҥ туһунан суруллубуту аахтым диэн Ол онно аамбын дьэ фотограф диэн, журналист диэн. Аны тележурналист, аны радио радио биэриитэ элбэхтик кыттаҕын. Аны общественнай хамнааһыҥҥа элбэххэ туох били туох боотун тема боҕотун уонна санаа боҕотун араас санаал хаҥа санаалары эн көтөхпүт киһигин. Саамай сүрүн эн киһи быһыытынан бу деятель быһыытынан саамай сүрүн кыһамньыҥ эбэтэр саамай сүрүн дьыалаҥ туох буолуой? Мин мин творческай киһибин диэн ааттыыбын бэйэм бастан туран айар үлэһиппин диэн. Айар үлэһиппин уонна профессиябынан режиссербүн. Онтон эн кимҥиний? Мин боростуой суруналыыс буоллаҕым дии. Ханна баҕарар тиийдим даҕаны дьон кыһалҕатын буламмын ону туруорса сатыыһыччыбытым. Ханна эрэ биэдэрэлэрэ тиийбэт, ханна эрэ хотоҥҥо күрдьэхтэрэ тиийбэт. Оскуолаҕа тиийдэххэ физзаллара тымныы, ханна эрэ үөһэ баҕана үрдүгэр хочуолунайы туруораҥа биһэн бараннар, кыһын тоҥороҥо биһэннэр, ол хочуолунайдары үлэлээбэт буолан аалар. Итинник дьон ортотугар сылдьаммын дьон кыһалҕатын былааска тириэрдэн, ону туруорсан, хороҕор ор былааһы ытыран көрөн, иҥиннээн үлэлээн-хамсаан кэлбит киһибин. Кулаковскай итини туһунан биир эрэ этииннэн эппитэ. Вот Кулаковскай туох диэн. Я должен быть там, где наиболее тяготит диэн. Тяготит диэн кырдьык олох мэһэйдэрин, олох уустуктарын уонна наиболее тяготит. Николай Александрович бу кырдьык даҕаны эл иитэ киһигин, кырдьык да патриоккун, уонна төһө кыалларынан өссө ити билиигин, ити бэйэҥ позициян олох ыһыктыбакка эрэ өссө төгүл күүскэ үлэлиэ диэн эрэнэн туран бу эйиэхэ үс томнаах кинигэбиттэн бастакы туомаата «Путь Саха театра» диэн, иккис тома «Путь культуры Саха» диэн, үсүһэ буолна «Путь, Путь Республика Саха» диэн кинигэ. Ону республикаҕа элбэх киэҥ дириҥ ис хоһоонноох кылааты киллэрэргин өйдөөн туран бу кинигэни эйиэхэ махтанан туттарыахпын баҕарабын.